Todo chingón el ataque. Casi en superficie. Si lo hubieras tenido, si lo hubieras tenido prendida. ¿Trajiste tu cuchilla? Ah, para hacer una fileteada de estas. No, no lo traigo. Sí, de la talla igual. Tengo como de 35. Que ya está saliendo el sol. Brilla la goma. Bueno, trabajo. Ahí va el agua. El jurelillo. Una, dos, tres. Tengo mi jig dentro del agua. Ah, está bien trabado. Aterrizado. Ah. Tira. Pero tengo mi cámara ya. Tengo mi jig por el otro lado. Levántalo. Es como de 40. Como de 40. No, como de 45. Más o menos. Ahí brinco allá al lado. Dos, cuartos y media. Corvina. Todavía no se me va. Tengo donde subirla. Estoy muy mal posicionado. Trago casi, mira. Por eso no se me fue. Una buena corvina. La aprendiste bien. La aprendí bien porque la sentí lejitos. Pero jaló como jurel. Sí, vi que. ¿Cómo la ves? Bien. ¿Llevamos? Salen otros. Dale talla exactito. 35 centímetros. ¿Sí? En la orilla de su boca. Sí. Al contrario, pues tus lentes te ayudan. Sí, puede ser. El reflejo no te deja ver, ¿verdad? No, con el reflejo no. Yo pensé que era Macabí. Como vi que mi línea la levantó hacia como para brincar. Como para brincar. Da tu cabeza un poquito para atrás. Ajá.
tercera corvina. Ahí para el cevichazo. Ah, qué rico. Hoy lo voy a grabar como lo hago. 35 igual. Pasable. Se ve muy bien, 35 igual. No cabecea como juré. Ya lo tengo cerca. Yo hago de un lado un tanto y de un lado otro tanto. Así sin pedos. Ah, si le pego sabrosón. Ahí va. Una, dos. Un parguito, mira. Un parguito. Ay, se me soltó. Se me soltó y se metió a la piedra. Santana, cierra tu drag. Puta madre, ciérralo. Ahorita me voy a... Se soltó, chinga su madre. No, jureles. Chinga, estaba yo grabando a Santana y me pegaron. Con la goma casi quieta. Me pegó. Es un jurel. ¿Tú todavía lo tienes? Tu Santana trabajándolo igual. El mío está más o menos chico. Ah, no, es corvina. Chinga su madre. Tercera corvinilla del día. Pensé que era jurel. Me fintió. Está más fuerte que la otra que había sacado. Otra buena corvina. Estaba yo grabando a Santana cuando me pegó. Pegó con ganitas. Estoy usando esta goma. La goma Offshore Angler, color olivo, con cabeza del Nini Jigs rojo. Una buena combinación. No tan medianones. Tan peleadores. Ahí está doblete. Doblete de corvina y jurel al mismo tiempo. Y el enganche. El mío sí salió el enganche. Lleva el retrato bueno. Sí. Saco. Está casi 40, mide. Unos 38. Está bueno. Y como ya habíamos sacado otras dos, pues va a ser cevichazo. Santana. Pues ya acabó la pesca. Fue un día bastante atípico. La verdad es que las mareas no estaban así como nos gusta para pescar. Pero pues como era el único día que se podía, pues nos lanzamos. ¿Qué más, no? Ya ven que hay que aprovechar el día que se pueda. Eso flojo, una corvinita, un robalito pequeño que devolvimos. Y pues ya tarde empezó el pique bueno. ¿Cómo no? Tanto, izquierda, con la derecha, ¿sí?
¿Quién sabe qué haces con la derecha? Ponte buena piñeta. Ya saben, si les gusta, si les gustan los videos, suscríbanse, compartan el video, denle like, díganle a sus amigos, familiares, que se suscriban para que pronto ya lleguemos a los 1000. Bueno, no sé cuando subo este video ya tenga yo más de 1000, pero siempre está mejor ir creciendo, tener más seguidores. Muchas gracias por ver los videos y saludos.